Sound check. Maya payabak po kay kayungan. Kambeda po din kaya katamang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiyabetara naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po di Francis Roseller and family, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Gemma Kapati, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan na naman King Aldonang Gebaitan, Alexander Mendoza. Safe Travel, Joman Pasyon, Maria Micaela Paras. Special intention, dates Anita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Gemma Lumba, Villamor and Roselina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Felipe Pajardo, Mark Dick Liner Bayani, Elmi Ronquillo, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Espirijon Kayanan, Michael Alfaro, Florencia Mercado, Sidney Obenario, Jesusa Henson Guzman, Aida Ocampo. Para kingalananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Father Aristotel, Bernardito, Angelita, Barbara Angel, Antonio, George, Encarnacion, Monsignor Constancio, Lydia, Siriaco, Hector, Alegria May, Julita, Luis, Francisco, Sergio, Vladimir 9 Days, Rainier, Gavi, Alvin, Ernesto, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Ilagining impampo ng anak, ang ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyagom ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, at kaya kaante mo rin. may payabak kay kayo po. May payabak po amo. Anting may kakapatad, batang maging karapat dapat ganap karating banal na misteryo, si siyang talapareng kasalanan tamo, at anyarang pailunos na at kapatabaran ng hapong Ginoo. Ikang babiyasikanan, karing may na, ban maging masikanla, harapan ding kalaban, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang anak ng Diyos, akakas-katasan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang kekeng panaligan, king oras ng kaligaligan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Hoy, paming mayupaya, manibat king panahon di Abraham at di Moises, ang gana kaniting pamipulong ning kekang iglesia, king pamanalangin, inubog me ing metong abalayan, king wangis ning kekang anak. Panwanan me sana, iting balayan, king kalam ning kekang kayarian. Asiwan da ka sana, king balang kapagnasan mi, at apakiting lugod mi, king metong at metong, antimono makananan mo king liguran. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot king kadwa ng librong Samuel. Ing meto nga magdalang balita, di natangyak ang David nga na ding sablang tao ning Israel, lubos nong mebal dugalog kang Absalom. Inya nga ng David karing sablan ng opisyal akayabe na karing Jerusalem, tara, tumakas tamo, tiplad tamo, nungali alatang ligtas kang Absalom. Mamirapal kong mako magkang abanti na katapa at sambutan at gisanan no pang pamaten king pataram ding tao keti king syudad. I David kanito tiniplad na yung minukyat king bundok ding olibo kabang dalan manangis yo makatibukbuk yo at makatapak yamu. At ding sablang taong minabe keyo pakatibukbukla naman at kabang paukyat lo, manangis lo. Inyang malapit na bahuri mi David, linwalya ing metong nga taong menibatan karing kamaganak ng aring Saul, ing lagyo na si May, anak ng Gera, at antemanong kalwal na, pituki-tuki na ing pamanyumpana, at ing pamamukol ng batukang David, at karing sablang opisyal ng aring David. Bistaman, alos ing kabilugan na hukbo at ding sablang matapang nga sundalos, mingat bala pangalatag mamantabe king ari. King pamanyong panang si May antikeni ing sasabyano. Hoy, suka berdugo, mabating ka keti. Kaya ka na iparsala ning Ginoo ing sablang dayang misalwak king lahi ng Saul, aseki man mo kayo payan, at ngeni, biryan nang milipat kang Absalom, anak mo, ing kayo payan, akya kang simsam. Yan pin ing bagay keko, pablasang metong kang berdugo. Iabisay, anak ng Zeruya, nga nang nagsalita king ari. Ing asong pagadaini, yaing manuliksa king ginuko, pabustan niyo ko at tabtaban ke batal, ngeni mo rin. Dapot nga nang mekibat ning ari. Nanong pakyalam ko at pakyalam yu, anak ng Zeruya. Paboran meng managkas. Nung inginu, yaing makikabor yan king palmuran ni David, nanong matulid ng sumabi kaya ning ninuman. Bakit makanyan kapanyaptan? I David, nga na pang sinabi kang Abisay, ampon karing opisyal na, o nung ing anak ko, sarili ng sulining katawan ko, pagdiwatan ng utasan ing biye ko,
ngening kaurasan, kasi lalo na itang Benjaminita. Paboren niyang managku ng managku, nung yan ing sinabi na kaya ning Gino. Mekad ing Gino, lunusan na kumurin king kamuran adalanan ko, at alilan ng mayap ing panagku na kanako niyan ngeni. Uli nito, idabid at ding tao na, sinulong la king lakad da. Ing amano ning Gino. Salamat, Panginoon. Meke ni Gino, iligtas mo ko. Mekenyo, Pinoy, ligtas mo. O Gino, karakada rin kakong kasalang, ela ditak din kako, bisang lumaban. Kanako, karelang sasabihan, in Diyos ene sopan. Mekenyo, Pinoy, ligtas mo. Dapat ika o Gino, ing peka kalasag ko, ika ing babyeta gumpe kako, babalik mo kako ing sika ng loob. King Gino, maus kong masikan, at yan naman king bundok ng banal, kanako, munyeyang kapakibatan. Mekenyo, Pinoy, ligtas mo. Malyari na ako ngening magkera, ban matudtod, at kay bat migising ko, uling ing Gino, yaing magbante ka na ako. Laksa-laksa lamang liburing kasalang, akako makapadurot, kularin pitakutan. May keni Gino, ligtas mo ko, o Diyos ko. Mekenyo, Pinoy, ligtas mo. Ing Diyos at sukang Kristo, ban pakikasunduing yato king kayang sarili, at ing maya pabalita ning pamikasundo, pigkatiwala ne kaya kami. May Ginoo manatili kaya kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya teka, o Ginoo. Mirasla king kangatbaning dagat-dagatan king teritoryo ning Herasa. Kakuldas ng Jesus king bangka, sa gananin ning metong lalaking ibat king sementeryo. Alip nandering marawa kay espiritu ing lalaking iti. At kaning lukib pipangutkutan mete karinya manok nangan. Ere agapos malambat agyang karing tani kalapa. Maralas ding dirinan pangoking bitis at gagapos de gamat karing tanikala. Dapat pamatluran na laring tanikala at pamakyan na laring pango. Alang taong makayagwan ta kaya. Aldot bengi kukulisak ya busal ding pansyon at karing bundok at panyugata na karing batu ing kayang sarili. Maraiya pa Jesus abat siyawanan pupulay yang linapit at siniklod king arapana. Kukulisak yang masikan nga na, Jesus, anak ning Diyos sa kakatas-katasan, bakit pakialaman mo ko? Ipakisabi ko keka, mo ko pasakitan, alang-alang king Diyos. Sinabi ni iti, uling inutos na ng Jesus kaya, Espiritong marawak, luwal ka king taong yan. Kinaning Jesus, nano kalagyo? May kibat siya, ing lagyo ko batalyon, pablasang dakal kami. Mahigpit ng pekisabi kang Jesus, ing yan sana palakuan king lugalita. Ating dakalababing manyibsi bandikot, king libis ng bundok. Migpakadunos la kang Jesus, ding marawak kay Espiritu, ngara. Papuntan mo kami, karing babi, baking lungob karela.
at tilutanong Jesus. Linwal laking tao ding marawak ay espiritu at linubla ka ring babi. Ding babi ating sigurong adwalibu ating sigurong adwang libo kareti. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Maya pa habak kay kayo po, magandang umaga. Hindi maganda yung, kayo yung hindi, dahil hindi ko nireview ito libro, may typographical error. Ito po yung libro natin, kung minsan dami mga errors. No? May kulang. Kulang yung gospel eh. So, kasi nahulog pa sa bangin yung mga baboy eh. Kaya lang, naputol na dun eh. Hindi ko na inimbento kung paano yung mga, nang pinasukan ng demonyo yung baboy, nahulog sila sa bangin. Tapos nabalitaan ng mga tao sa bayan, pinalayas ang Panginoon. Ganito yung ending nito eh. Pero wala po dito. So anyway, maganda pong pagnilayan. No? Ito, tsaka yung first reading. No? Yung first reading, mayroong isang taong pangalan ni Shimei, galing sa angkan daw ni Saul. At pagkakita kay Saul, pagkakita kay Haring David, itong taong pangalan ni Shimei, pinagmumura ba naman si King David at pinagbabato. Pero si King David, hindi man nag-react, hindi pinatulan yung tao. No? Kaya yung pinuno isa sa mga pinuno ni Commander ni King David, si Abisai, siyang nagsabi kay King David, babanatan ko na ba ito, mahal na hari? Kung anong pinaggagawa sa'yo. Pero kakaiba yung reaksyon ni King David, hindi niya pinagalaw yung tao. Guilty ba siya? O ano? Tinitignan ko po yung konteksto eh, kung bakit galit na galit itong taong si Shimei kay David para pagmurahin at pagbabatuhin. Samantalang si King Saul ang mali eh, hindi naman si David eh. Si Saul ang inggit kay David. At hindi pinatulan ni Haring David si Saul sa kanyang kainggitan. Hindi man ginalaw. Pero siguro, kanyan yung mga loyalista kung minsan pag nasasapawan yung kanilang iniidolo, nagagalit dun sa nakakasapaw sa kanila. Parang dito po eh. No? Pag nasasapawan yung iniidolong politiko, ng isang sumisikat na politiko, binabas yung sumisikat. No? At parang ganun lang ang feeling ko dito no? Kay Shimei. Pero ganda ng reaksyon ni King David kasi hindi pinatulan. No? At sinabi na lang na parang bahala na ang Diyos sa kanya. Sa kanya na ang huling husga. Kasi wala namang kalaban-laban itong si Shimei. Wala namang armas, wala namang sundalo. Si King David maraming sundalo. No, sa ibig sabihin, higit na makapangyarihan siya. Pero hindi niya ginamit ang kapangyarihan para saktan itong tao. So, parang very Christian na si King David sa kanyang pag-uugali. Samantalang wala pa si Kristo sa panahong ito. At siyempre, ito po yung magandang tularan kay King David na ano man sanang pagmumura sa atin ng mga tao, ano man ang galit na minsan ginagawa-gawa lang yung mga istorya, ito manatili lang tayong in our sanity, yung matinong pag-iisip. At hindi tayo gaganti sa paraang ginagawang mali sa atin, kundi manatili tayo sa matuwid at kabutihan. At ito pong gospel naman sa mga demonyo na naman to, usaping demonyo. Sa mga exorcist po ngayon, mga nag-exorcist,
Kasi di ba pag tayo dumadaan sa mga liblib na lugar, madidilim, madadamo, dito sa ating bayan, bansa, no, nakagisnan po natin tayong parang nakikiraan. Tabi-tabi po, yung ganyan. Sa amin po sa Florida, ganun. Makilabas ke po, era ko po akakit, kami akakit da kayo. Ganyan po tayo eh. Alam nyo, sa mga eksperto sa exorcist ngayon, hindi daw dapat yun. Kasi pag ganun, parang tayong yumuyuko doon sa kapangyarihan ng mga masasamang espiritu. Samantalang dapat ipakita natin, mas makapangyarihan tayo sa kanila. Kasi nasa panig natin ang Panginoon na much more powerful than many evil spirits. Noon nga pong bata ako, pati yung pag nagturo ka ganyan, pag yung mga afternoon, tapos nagtuturo ka dun sa mga baryo na ganyan, mga bundok, kahoy, puno, sasabihin ng mga matatanda, kagatin mo ang iyong daliri, pinagturo, tapos dumura ka para hindi ka balikan ng mga masamang espiritu at baka mayroon kang naturo dyan. No? At tapos pag nag-jingle ka kung saan, hindi ka dapat mag-jingle kung saan, baka mayroon kang maiiyan na espiritu. Ganyan po tayo eh. Sa mga exorcist expert po ngayon, hindi dapat na tayo ang makiusap. Dapat daw silang makiusap. Tulad dito sa ating gospel, silang nakikiusap. Huwag mo kaming palayasin. Dalhin mo kami sa mga baboy, ganyan. Kahit sa baboy lang. Kasi higit na makapangyarihan ng Panginoon kaysa sa maraming masamang espiritu. Kaya sa atin po ito, bilang mga Kristiyano, sana makita natin ang kapangyarihan. Wala sa ating sariling na ginagawa o gawa-gawa lang, kundi dahil ang Panginoon ay sumasa atin. Sa ating pagkabinyag, tayo nabilang sa banal niyang pamilya at tayo mga templo ng banal na espiritu. Kaya ito po, sa usaping masamang espiritu, huwag tayong matakot, no? Dahil ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat, ang siyang nasa panig natin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoon ang ating makilingan. Sasagot natin sa bawat panalangin. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para ka ring komunidad Kristiyana, ang ating pamiyaliwa, pamisunggalit, at pamisagsagan, alotas society, kapamilataning mas tapat ng pamanarap king sala at upaya ng Jesus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para ka ring dakal akayanakan, amaya palob aawsa ng Jesus, tukyan de sana arapanding malda, at ipasyagde ingkay ang maya pabalita, king mitmong tetagan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para ka ring milyon-milyon at tsuking dalumdum ning pangadestiero o gera, sakit at takot, iyatad da sana karela ring taong mayap apilubluban ing tula at sala ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia at ning gobyerno ating maragulaw paya, ibiene sa karela ing inspirasyon misan metong karing sablang tao at bansa, king masampat a pamidamayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo yung siwala ning kaya kang banayan, amay yagyag, king siwala ning kaya kang anak. Pakibatan mo sa ning kaya kaming panalangin, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen.
Diyos, kakuyang-yangpang, alak ka, teka manyaman, bilang kakong kapurian, inpikalog ng kaligtasan. Mapaglunos siya in Diyos, Diyos siyang makatuliran, yakapuning penaligan ang dating kasakitan. Ingka kong Diyos, kakuyang-yangpang, alak ka, teka manyaman, bilang kakong kapurian, inpikalog ng kaligtasan. Ingka kong Diyos, kakuyang-yangpang, alak ka, teka manyaman, bilang kakong kapurian, inpikalog ng kaligtasan. Bilang kakong kapurian, inpikalog ng kaligtasan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuting daon karinggamat mo, ikapurit kaligaya ng kayan lagyo, kaya kataming kasaplalat, mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming minglalang, ikatula mo sana reting ayin at daralan mi, king kaya kang altar, at gaan mong sakramento, king kaya kaming kaligtasan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma manatili kay kayo, At kaya kaan kemurit, yat na yorem puso yo. makayat nga no, king Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya, king lugut kay kayang lelangan ing tao, at inyang mga ituli diyang miparusan, king kaya kang pakalulu kay kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi, kapamilatan na ring anghel at ing sablang koro ning banwa, mit mong kapag muna nasasamba harapan mo, ing siwa namin makisan metong sana king karela, kabang kakantarang mipnong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yay Ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tiniyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad dyan daratang kilagyo ning Ginu, o sana king kakatas-katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa letingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lug, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira, sunebi niya karing kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko ang anat ka na niya. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya binyining kalis, kaning kayong disipulo nga nam, tanggapan niyo iti ko nga, minom ko kaniti, iti yung kalis, ning kana akong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, ban keta may patawaran na rin kasalanan, naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Mencia, ni Cristo sinublia, Cristo datang ya,
pa, ing kamatay, nagpamanyo din ang may biyaning anak mo. Daraw mi kaya kaiting tinapin, ing biyating kadis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yatu, ban miganap ikinugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miet, lalo na ng talasuyo mong yamong Aristotel, kambe din Norma, Barbara Angel, at George. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king belanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupat kimad mong kapurian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ibang mayupain tutu, kagumning banal espiritu, purian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalantang mitmong kapanirigan at lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Pami, ayat sumanwa, isang banyay lagyo, datang kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ng lugmo, kaya sisuri pati banwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldo ngeli. Ampon ipatawad mo, kaya kami king salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala, kaya kami. Mga yan mo kaya paisaw, king tukso. Nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos, king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Kunin kaya kayong kayarian natin, kayo payan natin ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Dahil mo sana babalikdan, di kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Ikakapatatangan po, masyatangin po pugayang kapayapaan. Kapayapan kaya kayo. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, biyam mo kaya kaming kapayapan. Yung malugod at maganakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ninyato, noon tamang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoyak matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmay nga manong mo, umayag na ako. Salamat
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, pasiklangan mo kami, kaniting sao, king kaligtasan mi, kapamilatan ting Eukaristya, ipagkalub mo sana, ingalang patanad ng panyulong, ning kasalpantayanan, king mabilog ayato. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ginuma natilya kaya kayo. At kaya kagkakante. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ng kaya katang kapag masusyan, niya umeta ng ini, luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya poras, gandang araw, marami pong salamat sa lahat. Karing amanong pabiyagin, mabiyag sa kisong debitakin, karing balang taong mabigyan, magindanan kesa aming kapayapan, walay pakayapan. Ingatan, kengan at pasiklangan, ating dapat muyang gawa. Inudakala